Mida teha selliste maast või taskust leitud punaste sentidega? Poodides ju kehtib jaanuarist ümardamise reegel, mis tähendab seda, et sente enam neid punaseid tagasi ei anta ja inimestele ju tegelikult lõppkokkuvõttes meeldibki rohkem kaardiga maksta. Kui tihti teie üldse sularahas veel maksate? No vahest ikka. Mis tähendab vahest? Siis kui on sularaha, siis maksan üldiselt kaardiga. Kaardiga ikka, jah. Miks siis kaardiga? No kuidagi mugavam ja turvalisem. Viimase 5 aasta jooksul on sularahamaksete osakaal 20% langenud 15% ja siis nüüd 14%. Aga me ei näe, et see trend veel süveneks, et pigem ta ilmselt jääbki sellele tasemele, et ikkagi vanem generatsioon ja maapiirkondades kasutatakse seda võimalust rohkem siis sularahamakseid. Ka Rimis olla täheldatud, et sularahas arveldus jääb järk-järgult kauplustes vähemaks. Euroala aegade algusest on ringlusesse lastud 70 miljardit 1 sendist ja peaaegu sama palju 2 sendiseid. Kuigi punaseid sente poes enam ei tagastata, võib nendega siiski maksta. Esimese 2 kuu jooksul jõudis näiteks Selverisse 20 korda rohkem punaseid sente kassadesse kui mullu. Kõik poodidesse jõudnud sendid kogutakse kokku Eesti Panka. Aasta algusest peale on meile tulnud tagasi neid pisikesi 1-2 sendiseid münte peaaegu 10 miljonit. Tavaolukord oli see, et need minimaalselt ringlesid, eks ole, nendega tehakse ära üks tehing ja meile neid praktiliselt tagasi ei tulnud. Ütleme, et 24. aasta jaanuari tagastamise maht oli mõnisada münti. Nii et see on meeletu muutus. Paljud riigid, sealhulgas Soome, Leedu, aga ka näiteks Prantsusmaa plaanivad sarnast ümardusreeglit kehtestada. Eestis kokku kogutud sendid saadetakse praegu Lätti. Seal veel ümardusreeglit ei kehti. Soovijaid on palju ja eelkõige sel põhjusel, et uue mündi vermimine on märkimisväärselt kallim, kui on selle mündi nimiväärtus. Nii et kõik need riigid, mis neid 1-2 sendiseid kasutavad, on tegelikult huvitatud saamaks juba vermitud münte, mitte neid ise vermida. Praegu ei ole plaanis punaseid sente sulatada, sest sulatamisprotsess on keeruline ning sentide sulatamiseks kuluks rohkem ressursse, kui sentide endi nimiväärtus on. Kusjuures 2-eurose mündi süsiniku jalajälg on umbes 20 korda väiksem, kui seda on punasel 1 sendisel. Kas kogute ise veel punaseid sente kodus ka? Ei kogu, võimalikult vähe. Toote poodi või viite panka? No toon poodi, aga ei taha nagu ka lausa piinlik on neid sente sinna hakata andma. Ja meil on kodus selline suht suur tops, kus on kõik panevad alati oma 1 ja 2 sendised sisse. Ja mis nendest sentidest edasi saab? No ma ei tea, me oleme mõelnud, et äkki näiteks kuidagi vahetada kuskil aga praegu nad lihtsalt seisavad. Eesti Pank koostöös Omnivaga on teinud sentide korjamise kampaaniaid. Samamoodi saab ikka ja jälle tasuta pankadesse sente tuua ning summa kontole panna. Praegu näiteks käib SEB Pangas selline korjamise kampaania. Ainuüksi paari esimese päevaga toodi siia üle 30 000 euro väärtuses münte. Kampaania on endiselt väga menukas ja väga kliendid armastavad seda, aga esimesed päevad on pigem tegelikkuses tagasihoidlikud ja pigem kasutavad inimesed just seda kampaania lõpuperioodi, mida ma tahaksingi võib-olla julgustada, et pigem tuua kohe alguses ära, et hiljem siis mitte enam pikkades järjekordades seista. Märgata on, et punaseid sente tuuakse rohkem kodust peidust välja. Inimesed toovad väga huvitavat moodi neid münte tõesti meile, et kes kasutab selle jaoks piknikukorvi, kes kasutab selle jaoks Pringlesi või krõpsu sellist topsi, kes kasutab mingisugust lihtsalt konkreetselt poekotti, et need viisid, kuidas need siia jõuavad, on väga huvitavad. SEB müntide korjamise kampaania kestab veel kuni 27. märtsini. Poodidesse saab sente maksmiseks tuua ka igapäevaselt, sest isegi kui need enam ei tagastata, siis vastu võtma peavad kõik neid ka edaspidi.